Ekero nategereire amang'ana omosike seneta akwanire ase omosangererekano orenge bw'abang'ina, ase aya nakwanete nkorwanera omwananchi o Nyamira, ekero yaikeire ng'a seneta goika ang'iranerie ase obokabara bw'oborimo, nairanirie ase ogoteba ng'a pole. Omoseneta obwate chisemi ore boronge tagokwana amang'ana seneta omogendi akwanire. Omonto orakwane bo goika abe omonyaka, naende omonto bwe chisemi chinke. Lakini enchera asokire agokwana abutakirire omotwe chingaki chintambe, enchera akwana yorokirie obokabara, yorokirie obochauri, teri kworokia borai, naende egento nkeratagete gotuberera. Nere obwenerete gotebia abananchi ba Nyamira ase chibesa chi'abanyamira chigochi. Naende nabo ntigarete goteba ng'a namanyete ase chire, naende tingotiga nkomorumereria rinde mpaka ere ase abananchi. Ateresetie abananchi, nere ore omotumanu, taisaini emeremo eyio agokora, naende atakeire gokora. Inche namomanyete konye negosire ng'a seneta nakoreka oborimo, chinsa chia mogasang'aina abanto ng'a natebire, ng'a amariogo iga aisaine nyamira, naende bono igo nkare konywa echae ya nyaribo. Obwo nobokayayu, obwo nobwana, okwo nogoiserwa ebirengererio bie chisemi chire boronge abarai bagwenerete gotwara, na mono mono omosike okong'a omogeni. Bworokirie obonyakanu obokayayu omorai bw'engencho ekerenete ore timamu ebirengererio atabwenereti goteba. Kong'acha na koiraneria oborimo amagoso sana. Namosabeire atware obokenenoku bwe chisemi, naende nagoka ekero ateba ng'a ngokora are obasaidi eria akana ng'a taiyo ere gokora. Tiga atenene buya buna omoraai, ere ase abanto ng'a emiaka eye yonsi are senator. Chiripoti chia Nyamira nchiriki chiria abeire okoyotwara buna chibesa chiabeire chigotumeka. Inche nimbwate omosimamo bw'ogoteba ng'a ere seneta omogeni namanyete ase chibesa chigochia, lakini tana gotenda gosiria abanto aripoti boronge formally ng'a chibesa chi'abanyamira inki chigokora, inki chigokora naende meremo ki chibwenerete gokora. Enchera ogosemeria kw'abanto kwabere gokoba, seneta tana gotenena abeke ebirengererio biaye bi'oborai bosio ase abanto, egere bamanye emeremo yaye buna ere. Igo negosire, ekiagera amang'ana aya onsi agokwana tinana koyakwana. Tari bo, naende semi chiane nchiikereti abwo. Negosire ekiagera seneta nomonto omong'aini, omonto osomete amachiko, naende omanyete emeaning y'ogoteba ekeene. Obomaene bw'amang'ana mbori ng'a seneta otebire oborimo, ororekanire ore omoke ase ebirengererio ne chisemi, naende bworokirie obokayayu bw'ogotaikerana buna omoseneta obwenerete korigereria buna ebinto bigokorwa ase ogotumia chibesa chi'abananchi buya ase ecounty ya Nyamira.